So, da is jetzt dei Helz. Ah, dankscheen, Kathi. Hat ganz scheen dauert. Wartst du auf jemand, ha? Wie kommst denn jetzt da drauf? Mann, nur die Rosen und, komm, hey, so aufgestriegelt hab ich dich überhaupt noch nie gesehen, ha? Und wenn's so war, das geht keinem was an, okay? Ja, na, eh net, hey, ich weiß von nix. Du, und ich sag auch gewiss nix weiter, gell? Nein, gewiss net. Servus. Hey, seit wann geht's denn Mittag zum Wirt? Das war einfach so eine spontane Blitzidee. Ja, Blitzidee. Schon klar. Grüß euch, ich bring die Karten gleich, ja? Schon recht. Ja, passt schon. Bin gespannt, was das wieder für eine ist. Bestimmt so eine aus dem Katalog. Ja. Glaub ich auch. So ein Zufall. Die Spanglertrupp macht halt ausgerechnet bei der Kathi Mittag. Um fünf vor zwölf. Ja, so ein Zufall. Aber wir haben direkt quasi eigentlich fast gegenüber Baustelle und haben uns gedacht, wir kommen ein bisschen eher, nicht, dass wir keinen Platz mehr kriegen. Na, da braucht's keine Angst zu haben. Da ist noch genug frei. Da, sogar erste Reihe. Danke. Grüß euch, Männer. Servus. Servus. Du verzählst gewiss nichts weiter, gell, Kathi? Nein, nein. Drei Bier? Oh, gern. Das war's. Weiß von euch irgendeiner was, was das für eine ist, die wo jetzt da kommt? Keine Ahnung. Wahrscheinlich aus dem Internet. Profil, groß, sportlich, schlank. Und nachher das doch grad so ein laufender Kubikmeter. Zum Bayerischen, ne? Grüß euch. Grüß euch. Das war so klar. Der Rest der Familie kommt Zeitung nachher auch noch. Zeitung? Wieso Zeitung? Ah, hast recht. Wenn der Buschfunk funktioniert, braucht man keine Zeitung. Gell, Kathi? So, also die drei Bier. So, zum Wohl, gell? Das haben wir uns verdient. Wisst ihr irgendwas? Die muss entweder blind oder blöd sein. So, beides, beides gesagt. Glaub ich, ja. Bist du der Tom? Tom? Ja, genau, das bin ich. Dann bist du die Tanja. Ja. Also da, hock dich her. Danke. Bitteschön. So, grüß dich. Darf's auch ein Bier sein? Bier? Nee, ich trink kein Bier. Ich find den Geschmack grauenvoll. Siehst du's? Gewusst, dass da was faul ist. Scheiß Internet, scheiß Dating-Plattform. Kathi, zahlen. Gleich. Zahlen.